Nah, maka di sinilah dorongan urang yang cinta lawan Rasulullah tuh. Kanapa balajar tauhid sifat 21 aja? Karena handak manuruti i'tiqadnya Rasulullah. Nah, kanapa balajar fikih? Handak manuruti amalnya Rasulullah supaya bujur. Karena Nabi itu siddiq, kita pun juga disuruh bersifat siddiq di dalam i'tiqad, di dalam niat, dan di dalam amal. Kanapa niat tadi pun supaya bujur jua? Kayapa caranya? Ya belajar tasawuf tuh. Supaya niat yang bujur ini menghasilkan akhlak-akhlak yang bagus. Bila sudah kita niat salah, melahirakan akhlak yang kada bagus. Akhlak hati ini. Nah, jadi urang bahari nintu manuntut ilmu ini nah, tauhid kah, fikih kah, tasawuf kah, dalam satu tujuan. Nah, handak supaya mambujurakan atau masiddikakan sebagai adab bahwa kita yakin Nabi kita Muhammad itu bersifat siddiq. Mansiddikakan i'tiqad, mansiddikakan niat, mansiddikakan amal. Nah, tiga sudah. Itu adabnya. Apabila kita berniat belajar fikih supaya gawian kita benar, kada menyalahi dengan gawian Rasulullah, tersambunglah kita dengan Rasulullah. Nah, apabila i'tikad kita benar, sama, lalu kita belajar sifat 20 tadi nih, lalu i'tikad kita sama dengan Nabi, nah, tersambunglah kita dengan Nabi, disebut ittisal ngarannya. Niat kita bujur sama dengan niat Nabi, nah, tersambunglah kita dengan Nabi, disebut ittisal. Nah, tersambung itulah yang disebut mutabaah ngarannya. Nah, jadi kada kawa mutabaah nintu atau mangganang Nabi nintu kadada ilmunya, kada kawa. Baudu misalnya, nah, nya ilmu lilihatan, ilmu dadangaran pang. Basuhnya batis badahulu. Yang mana paling igat batis, batis badahulu basuhnya. Betu tangan pulang, betu kapala pulang, bacipui kapala, basah saparu awak. Betu muha dibasuhnya pulang, hanyar talinga. Betu baduanya. Dua napa? Dua wudu. Nah. Bujurlah nintu. Baunya sembahyang. Wudunya haja kada sah, maka sembahyangnya pun kada sah. Maka gawiannya bujur haja ja, mambasuh muha ada, mambasuh kapala ada, mambasuh batis ada. Ibarat yang dibasuh tu anggota wudu jua, tapi inya kadada bailmu, kadada tartibnya. Nah, maka tartib tu termasuk rukun wudu yang terakhir, ya kalo. Nah, kada sampat belajar tartib. Parasanya tasarah inya haja manggawi. Sakalinya ada tartib. Arti tartib tu sesuai nomor urut. Maka bilanya salah, nah, bila urang nang rajin urang salah, jauh dengan Rasulullah, kada tersambung dengan Rasulullah. Jadi mun kita nih handak jauh dengan Nabi, jangan dibujurakan i'tikad, jangan dibujurakan niat, jangan dibujurakan amal, jauh tu lawan Nabi. Kada ngalih kada. Mun handak parak lawan Nabi, bujurakan i'tikad, bujurakan niat, bujurakan amal. Nah, lalu urang yang parak lawan Nabi, barakat inya benar di dalam i'tikad, di dalam niat, di dalam amal, napa hasilnya? Allah cinta dan ridho. Nah, itu hasilnya. Jadi urang tuh, hamba nih, kita nih, kenapa dicintai Allah? Karena inya dekat dengan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Cakanya inya jauh, baapa Nabi mencintai urang nintu? Baapa Allah Ta'ala mencintai urang nintu? Si A, kenapa dicintai Allah? Karena inya parak lawan Nabi. Itu aja sebabnya. Jadi barakat Nabi lah kita nih dicintai oleh Allah. Maka ambillah kabarkahan nintu. Jangan sampai kita hilang kabarkahan. Maksudnya hilang kedekatan kita dengan Rasulullah. I'tikad kada sama lawan i'tikad Nabi. Niat kada bujur, amal kada bujur. Nah, maka kita kada mengambil keberkahan Nabi. Karena di awak kita kada ada keberkahan Nabi, nah, maka Allah pun kada ridha lawan kita. Gitu. Tangan kanan, tangan kiri, sama-sama baisi tangan. Ya kalo kita nih yang normal aja kan sama-sama tangan dua ya kalo, tangan kanan, tangan kiri. Nah, lalu kita makan, makan. Urang yang batauhid baisi keyakinan yang menyuapi kita tuh hanya Allah, lain tangan. Tangan cuma sabab. Bujur kada nintu? Bujur. Bahwa yang menyuapi kita, bahkan menjadikan kita kanyang hanya Allah, lain tangan. Tangan memangnya tugasnya maambil dan manyurung ka muntung. Tapi secara hakikat Allah yang menyuapi. Karena tangan ini makhluk, bilanya makhluk fana, kada beisi kisah. Dalilnya sifat makhluk ada tiga. Pertama, asalnya kadada, diadaakan. Kedua, zatnya kada memberi bakas. Ketiga, sifat kuatnya kada memberi bakas. Berarti kada kawa baapa-apa. Kenapa ada garak dan diam? Allah yang menolongi. Nah, berarti hakikatnya dalam pandangan urang yang ahli hakikat nih, yang menyuapi kita tuh Allah Ta'ala. Mana buktinya? Nih tangan begarak. Nah, bagi urang yang paham ilmu tauhid, makan tuh tasarah haja, handak tangan kanan silahkan, tangan kiri silahkan. Karena sama-sama datang dari Allah. Nah, itu yang disebut la ilaha illallah. Cuma kita bukan hanya la ilaha illallah, ada pelajaran Muhammadur Rasulullah. Nah, etikat bujur haja sudah, tasarah haja pian. Handak tangan kanan, tangan kiri, handak yang keduanya kah, tasarah haja. Nah, tapi kita yakin Nabi bersifat siddiq. Benar Nabi utusan Allah, benar yang disampaikan oleh Nabi. Nah, kita lihati yang disampaikan Nabi ini tuh macam-macam, ada gerak dan diam Nabi itu sampaian dari Nabi jua. Nabi baucap, Nabi bagarak, Nabi badiam, Nabi bagawi, seluruhnya nintu penjelasan untuk dicontoh dari bagi kita nih. Nah, lalu ujar kita, mun tangan kiri kada apa-apa. Nah, tapi kenapa kita memilih tangan kanan? Kenapa memilih tangan kanan? Handak meambil keberkahan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Karena Nabi makan tangan kanan. Nah, lalu kita menggunakan tangan kanan jua meambil makanan lalu menyuap. Nah, inilah yang disebut maumpati Nabi. Nah, etikat sudah benar bahwa yang menyuapi kita Allah. Nah, tapi jar Allah Ta'ala, turuti Nabi Muhammad. Nah, karena Nabi Muhammad itu benar utusanku dan yang disampaikannya benar dari aku. Nabi menyuruh kita makan tangan kanan, lalu kita makan tangan kanan. Nah, tangan makan, makan tangan. Nah, paling-paling sudah tuh. Makan tangan, tangan makan. Nah, makan tangan kanan. Nah, pertama, bila kita makan tangan kanan, etikat bujur. La ilaha illallah sudah. Lalu yang kedua, nah, mangganang Rasulullah. Nah, kada mau kita makan tangan kiri. Karena kita percaya lawan Nabi. Nabi mahuluakan tangan kanan, makan aja tangan kanan. Nah, atas dasar apa kita makan tangan kanan? Kita yakin pang Nabi menyuruh nang kaya itu. Setiap suruhan Nabi datang dari Allah. Nah, lalu waktu itu kita tadi bila makan tangan kanan, dua yang kita amalkan. La ilaha illallah satu, Muhammad Rasulullah dua. Nah, ini yang sempurna ngarannya. Nah, tangan kanan makan. Nah. Kenapa makan tangan kanan? Menuruti Nabi. Maka terhubunglah kita dengan keberkahan Rasulullah, lalu Allah ridho lawan kita. Nah, jadi kita makan tangan kanan tuh satu aja tujuannya, supaya lawan Nabi ini kada jauh. Bila lawan Nabi kada jauh, dapat keberkahan Nabi, Allah ridho. Hah? Gitu. Kenapa kita percaya lawan Nabi? Buktinya kita percaya kenapa? Kita membujurakan gawian. Di antara bujur gawian, makan tangan kanan. Nah, ini bujur gawian ngarannya. Ini mun tangan kanannya ada lah. Ini mun tangan kanannya kadada pang, napa yang ada ai? Paksa ai tangan kiri. Kadada pang. Nah, itu siddiq sudah. Sedikit ulangi nah. Pertama, siddiqnya di mana Nabi itu? Benar utusan Allah, benar yang disampaikannya dari Allah. Adab kita pang tiga, benarkan, dibujurakan etikat kita, dibujurakan niat kita, dibujurakan gawian kita, jangan salah. Napa tujuannya kita membujurakan, membujurakan, membujurakan tadi? Supaya lawan Nabi dekat. Napa garang kedekatan dengan Nabi pentingkah? Penting banar. Bila kita parak lawan Nabi, dapat keberkahan Nabi. Allah ridha. Nah. Ada urang ahli tauhid, nya kada peduli dengan Rasulullah. Yang penting inya parut kanyang dan aku yakin yang memberi kanyang Allah. Makan tangan kirinya. Nah, karena jauh lawan Nabi, Allah kada ridha. Padahal bujur etikatnya, cuma inya karas, kada maasi. Padahal Allah Ta'ala menyuruh. Jar Allah Ta'ala umpati Nabi. Nah, tapi inya maandalakan tauhidnya haja. Bapuluh-puluh tahun belajar tauhid. Mangaras inya, tasarah ku haja mun sudah maripat Allah Ta'ala handak makan tangan kiri kah jadi haja jua jar. Nah, lalu inya makan tangan kiri, tangan kanan sihat ai. Nah, secara etikat bujur, tapi secara adab salah. Nah, makan tangan kanan, makan tangan kiri, tangan kanan parak lawan Nabi, tangan kiri jauh lawan Nabi. Kedekatan dengan Nabi inilah yang menghasilkan keridhaan Allah Ta'ala. Nah, itu. Itu satu contoh aja, kias aja ke seluruhnya tuh. Masuk ke masigit. Handak parak lawan Nabi kah? Handak jauh kah lawan Nabi? Mun handak parak, batis kanan badahulu. Padahal kita yakin yang memasukkan kita ke masigit Allah. Nah, tapi beadab. Karena kita yakin tadi bahwa Nabi bersifat siddiq tadi. Nah, jelas saya itulah. Nah, kayak